Apa nang ko paano yan? Paano yan? Diba? Apa na siya ko? Pero kung jangan kan kita tolong berkan sih Ay may yan. Apa Nong di borok sih tuh saya mana na. Mana na. Nong na bong kaya din na borok kan dia. Borok sih niya. Mai kang sa samai bangke. Je borong mai nai. Asra ni condition ka. Kani ko niya ni. Niya ni ko niya to be ona to. Ini dong sangkong dong. Dia di tu borok kan leka. Mau jadi borok ai di mau jadi borok kan saya ni mau sarang. Itu tahu sih saya mau borok. Wah nana ya juga simak kan. Saya turun Tini nok tap ni bagai Thaniel ni Nukhungo phai nyani nangkha kisa khorong korok sare sung Thaniel no iko belai ke hamya no gui icha Chuba na haile jamani hingkai tai bong nong Nukhungo sugyang gei joton Chuba sonang honi bo sama bechung ma Chuba phaja hai ro gui bo kami ni nor ka phai mani sung Rajbari ni jeta bu nei khobor khana az kami ni da ya kami ni no nge tabuk to kebang social media ni bisingo nugui manka hai ka ba net rogo internet rogo nugui go mankhana kebang ma khobor rogo tabuk koekjana ni mungong khori tongka a bor rok bu nei nge tabuk je norok to a kami ni bor da bu no a je mung khana mani bo bahai abo to sung bo bui ka hai ka nyok khana sung ma su si su ya tang ko sung ko soi to kong no sawo je bui samani abo soi nyong phano manota ngai phan mano na ung wa ma haja soi nyo acha nge tabuk a je bu jangai rok ki bor khai kami o tong na ki bor to obole siya sung tabuk ga na gini ni borok phano borong no la pata no ungjak sinia ta mane nugya obo sung sai ni ya nge tabuk to aro to mung to ka sa ka phiaba tabuk nong khukti a kami ni ngai tiraja kami ni nok luku ngai tang nong khukti wa sya khane na yen lukurok khanatun saba abu thani tong tabuk je nong khunjo khana mana abu kisa saiknal di kai sung ma borok ka satuk man kala jeta nok to tabuk to sinu ni sai tong mane jeta nok to saini apano je khugu khana mari buni khugo nong a kami khai tong apano sadi sabne mu bu sab bu khanai sare kono je bui samani au in je phuno nong mani no apano mu saikna di sawa sab samne mu tong aro sung kisa hasala suk satuk man hasal ya hunya tanaji no kami phano kunung ya kun kirina krei sadi obo hongkai je o nong mani phono hongkai somindra santos rakesh amane bising ni sung saiman kata nor parra ko sai tong lai meni khanaka sung direct bo sai ni ya aw anong ang direct sai man hunja jeta khana man abong sadi sau inga tabuk to norok oro phai Thaniel Nukhungo phai norok salai kya salai mani yagulo tabuk nong phuturo ko phunuk jaka inga jeta a phutu bai tabuk amung sai tong ni borong mili obo khai photo kisa milia ro kaisa ni kai sabni abo mane santos ni tobe abo bonoda aje photo phungjamani sijage haya suk chong mangalang do a obo soito ko ka tong khai obo photo sarai rok ni phano ungkhana acha je photo nongmani ka abo santos ni sarai ni ungkhana tobe motamuti nok ko sinimani ka abo nong thotaka ba haja obo haino kisa sonde hok kai ta mani photo ka haino lu ta kai tabuk to kharjak rok ni khana borong no para ro le sai ni ya obo tong borong ga hai ro kharo da obo hai je bui khana chung obo no soi nge tabuk norok to akami ni tira jani kami ni ngai norok sobo jo khaini phakya
ঠিক mokam kami Thaniel ni Nukhungo hingke norongni nok tor koikjona phaikya kai nong a kami ni tai tongai tongko song Lukurok ki nong soba soba khai ki nong support khai 이 저토는 사포 카이뉴 정모랑 엄티케리 파요. 정 조바 파요. amni jagolo tai 개보 판 허야로 히야. 허바요. hingke tomung tabuk justice ni bagai Thaniel ni bagai tabuk justice naikya hingkai nong kami ni Lukurok besai phain nei norok khaka na ki norok kai chu besanai jan norok Thaniel ni logio 부산아자 서 컨디션 하면 부정 해봐. 정보 부사오다. fiaba tabung norok tiraja kami ni hingke norok thik tabuk Thaniel Nukhung phaigo nok soba so khaijong amni bisinti no naima thangbodo haikeba police rok tab sukura kuno yapri rom yako 그럼요. amno tei nang bom haikok sanai 아버노 버러버 기사 다티다티 카이 따보양 제 하면이 부마 부파성도 짜이토고 정가 버러베 바카 주가주 카이 녀럼만이 낭고 다티다티 카이녀 보데 뭐 부카타샤 사랑하는 네 앙반 초고 nini bom kayo 안 보면 소금 되게 그러면 no bo kami ni phalekya 수비라스 바리니 acha hambai